Hai, saya Esther dari Beacon Hospital Malaysia. Nah, dalam rangka menyambut Hari Peringatan Kanker Ovarium Sedunia pada bulan September ini, kita akan mendengarkan penjelasan dari seorang pakar onkologi dari Rumah Sakit Beacon. Beliau adalah Dr. Lam Wan Wee. Dr. Lam adalah seorang pakar onkologi di Rumah Sakit Beacon dan beliau adalah berwarga negara Malaysia, berusia 54 tahun dan beliau menguasai beberapa bahasa, yaitu bahasa Inggris, Melayu, Cantonese, Mandarin, dan bahasa Indonesia. Dr. Lam ini sudah menjalani profesi sebagai onkologi 20 tahun dan beliau sudah menangani banyak kasus, antaranya yaitu kasus kanker paru-paru, kasus kanker ovarium, breast, pankreas, dan lain sebagainya. Dan beliau juga sudah sangat banyak menangani pasien Indonesia. Orang Indonesia tuh banyak yang suka ketemu dengan Dr. Lam. Karena apa? Karena beliau adalah seorang yang sangat komunikatif dan selalu tersenyum bila menghadapi pasien, sehingga pasien juga merasa nyaman dan bisa berkomunikasi dengan baik. Yuk kita dengarkan penjelasannya. Selamat tengah hari, saya Dr. Lam daripada Rumah Sakit Beacon. Rumah Sakit Beacon terletak di Petaling Jaya di Malaysia. Kita Rumah Sakit Beacon adalah satu unit kanker spesialis yang di mana ada lebih kurang 10 doktor kanker. Hari ini kita nak buat bicara mengenai kanker ovarium kerana bulan September adalah bulan kesedaran kanker ovarium. Apa yang berlaku bila ada pesakit yang dapat kanker ovarium, mereka adalah dalam satu tahap yang ketakutan kerana informasi yang mereka dapat memang tak cukup. Bila dengar kanker ovarium saja, perempuan yang muda pun takut adakah saya ada risiko. So hari ini kita nak bicarakan mengenai kanker ovarium supaya pesakit-pesakit atau potensial pesakit yang ada boleh mendapati pengetahuan yang sewajarnya mengenai kanker ovarium ini. Saya minta maaf sebelum saya bermula kerana saya punya bahasa Indonesia memang tak berapa bagus kerana adalah staf-staf Beacon yang banyak bayar hati ajar saya. Soalan yang pertama, banyak orang tanya about kanker ovarium adalah ini adalah apa kanker. So saya boleh ambil satu unit bagi tengok sekejap. Adalah satu model badan. Bila ada kanker ovarium adalah satu sakit bidan perempuan di pelvis sini. So kerana ovarium kanker adalah hanya dapat di dalam perempuan. So lelaki tidak dapat kanker ovarium punya. So biasanya tanda-tanda pesakit yang selalu tanya saya, doktor, saya takut ada kanker ovarium. Apa tanda-tanda yang cakap saya mungkin ada kanker ovarium? Ini susah dapat kerana kanker ovarium dia memang sakit perempuan. Tapi kerana dia di pelvis bawah, biasanya pesakit mungkin datang adalah tahap stage 3 atau stage 4 kerana ini biasa tak ada tanda yang spesifik, mungkin mengalami perut ada buncit sikit. Kedua mungkin gastrik. So pesakit biasanya pergi jumpa klinik-klinik biasa berbulan-bulan sebelum adalah satu doktor yang cerdik atau pandai ambil darah sikit, buat ultrasound, baru dapati oh ini ada satu ketumbuhan dekat pelvis yang mungkin kanker ovarium. So doktor yang pertama mereka jumpa adalah kalau ambil darah adalah doktor biasa dengan rumah sakit biasa. Kalau didapati tumor markasnya tinggi, lepas itu ada ketumbuhan, baru mereka hantar kepada rumah sakit yang special, yang gynecologist, di mana mungkin mereka akan buat penyelidikan yang sewajarnya. So kedua pesakit akan tanya kita, doktor, adakah saya ada risiko faktor ovarian kanker? Adakah saya mungkin dapat ovarian kanker? So biasanya ovarian kanker ini adalah dari anggota keluarga dekat seperti ibu, saudara perempuan atau nenek daripada pihak ibu dan ayah yang pernah mendapati kanker ovarian ini. Biasanya bukan risiko yang tinggi, tapi adalah meninggikan risiko jika family history atau keluarga ada kanker ovarium ini. Biasanya kedua soalan yang mereka suka nak tanya adalah, doktor, bila saya ada kanker, saya tak mau buat rawatan, saya tak mau bazir wang, saya tak mau kesusahan, saya rela ikut Tuhan punya hati
saya tak mau buat rawatan. Ini adalah satu pendapat yang salah. Bila pesakit ada kanker sahaja, khasnya kanker ovari, di mana didapati adalah stage 3 atau stage 4, pertama soalan mereka jumpa saya atau jumpa doktor, doktor sekarang ini kanker sudah merebak sikit, saya tak mau buat apa perawatan, saya sudah hilang harapan, saya ikut takdir Tuhan, saya tak mau buat apa, biarkan saya mati. So biasa mereka datang menangis, tapi saya cuba bicara dengan mereka. Ini kanker, walaupun dia datang stage 3, stage 4, ada rawatan yang boleh dibagi. Pertama adalah kita mesti buat scan. Scan macam PET scan yang dapat dibuat atau CT scan. Kedua, kita ambil darah. Kalau pesakit ini memang muda, memang kuat badan, kita boleh cuba buat operation kalau dia memang boleh dioperasi. Kedua, lepas operation sudah dibuat, biasanya pesakit boleh mendapatkan kemoterapi. Kemoterapi yang bagi bukan macam dulu di mana pesakit dengar saja perkataan kemoterapi, saya akan takut doktor, saya takut raba gugur, muntah, letih, tak bertenaga, saya akan susah untuk keluarga. Terakhir adalah doktor, saya dengar kos kemoterapi sangat mahal yang saya tak mampu langsung. Tapi ini bukan betul, kerana sekarang kemoterapi ada yang baru. Kedua, bukanlah sangat-sangat mahal. Ketiga, kemoterapi punya side effect pun tak banyak, kerana ada ubat yang tak bagi muntah, ada ubat yang tak bagi loyak. So biasanya pesakit yang termuda saya ada untuk kanser ovari adalah umur sekarang 28 tahun. Ada yang tertua 70 lebih. So buat masa ini kanker ovarium adalah memang banyak. Tapi ingat, di Beacon ada rawatan yang boleh kita bincang, ada rawatan yang boleh kita bagi. Jangan hilang rawatan. Ada kanker ovarium, ingat boleh rawat. Dari Beacon, saya nak ucapkan selamat hari pengenalan kanker ovarium. Well, remember, Beacon adalah satu rumah sakit kanker yang bagus. Kalau ada apa soalan, boleh tanyakan kita punya Beacon punya Indonesian team yang ada WhatsApp nombor yang boleh directly contact kepada kita. Get well, get healthy, and stay healthy all the time. From Dr. Lam, from Beacon Hospital. Demikian penjelasan tentang kanker ovarium dari Dr. Lam. Semoga bermanfaat bagi kita semua.